Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ntev ntev heev lawm kuv tsis tau tawm los saum YouTube no los ntsib nej, kuv tawm ces kuv tsuas yog pheej tawm los ua si pem dog pem dig lossis ua si tas laub ua si xwb, kuv tsis tau tawm los nrog nej hais lus ua si lossis tawm los ntsib nej vim tias ntev ntev tsawv lawm na yom. Hnub no ces kuv los ntsib nej na, lub neej txom txom nyem ces nyob tej qhov chaw tsis zoo nkauj los thov nej zam lub txim thiab na yom. Seb puas muaj ib hnub twg muaj nyiaj mam tsim tej qhov chaw zoo zoo nkauj mam pais nyob mam nrog nej sib tham na. Nyob rau hauv YouTube no es puas muaj leej twg tsis tau muaj tus hlub os? Yog tsis tau muaj tus hlub ces xav xaiv tus niam tsev hais tias yuav los txhawb lub neej zoo lossis yuav los txhawb lub neej ua lub neej mus thaiv ib sim neej no ces hais cuag li qhuam qhuam kuv tus kheej tab sis sau ntawv rau kuv na. Kuv xav xav muaj ib tug hlub thiab kuv xav xav muaj ib lub neej zoo ib yam li luag tej. Yus tawm rooj plaws los yus muaj tus hlub nyob nrog yus ntawm yus ib sab, txawm tias ib hnub yus sib sib ceg los muaj ib hnub yus yuav zoo. Tab sis xws li yus tsis muaj tus li yus no na, luag cov muaj txij muaj nkawm luag ib hnub luag nce lawm ib qib zuj zus, tab sis yus tsis muaj tus ces yus khwv 10 hnub twb tsis npaum li lawv cov muaj txij muaj nkawm khwv ib hnub na. Thiaj xav hais tias no hais peb lo lus seb leej twg tsis tau muaj poj niam xav nrhiav poj niam thiab no ces kuv thov ua nej tus hlub na. Txoj kev sib hlub lawm thaum yus sib hlub, sib hlub hauv lub siab tuaj, tsis yog hais tias yuav sib hlub saum daim tawv, sib hlub ua ib qho kev hais tias kawm rau neeg ntiaj teb paub tias yus khub txij nkawm yog txij nkawm sib hlub li cas. Kuv tsis xav tau lub neej zoo li lub neej yav tag dhau los. Koj ua neej ib pliag koj muab rhuav puas tag, koj ua neej ib me ntsis xwb koj twb muab rhuav tshem nws twb puas tag na. Kuv tsis xav tau lub neej zoo li ntawd na yom. Txoj kev hlub muab saib kom muaj nuj nqis na. Yog koj muaj ib tug nyob ntawm koj ib sab lawm, koj tsis txhob siv lo lus hlub mus dag lwm tus sab nraud. Cov lus hlub kws koj dag lwm tus sab nraud ces nws yog cov lus seem ntawm koj tus kheej. Koj hais tsis tag rau koj tug ntawm koj ib sab, koj muab coj mus hais rau tus sab nraud, nws tsis muaj nuj nqis dab tsi. Tus neeg nyob sab nraud nws saib muaj nuj nqis tshaj plaws, tiam sis ntawm koj tus kheej koj saib, nws yog ib qho tham mab das lossis ib qho khoom ua si. Tab sis qhia ncaj rau peb txhua leej txhua tug tsis hais poj niam los txiv neej na. Yog thaum koj muaj ib tug nyob ntawm koj ib sab nruab hnub hmo ntuj koj nrog daim nws tsis nrug ib pliag, koj tsis txhob siv koj lo lus hlub mus dag lwm tus sab nraud, mus hais tias koj hlub nws koj nco nws, qhov no nws tsis muaj nqis. Cov lus hlub koj coj mus siv lwm tus sab nraud no yog cov lus seem ntawm koj tus kheej. Tab sis nco ntsoov na, tus poj niam kws koj coj mus hais ntawd, tus ntawd nws yuav cia siab tshaj plaws. Nws yuav cia siab hais tias koj cov lus no yog tseem ceeb tawm hauv koj lub siab tuaj, tab sis qhov tiag tiag koj hais ntawm koj tus ntsis nplaig tso tseg mog ib tsoom txiv tsev. Nej tseg nej txoj kev mus dag lwm tus sab nraud tau lawm. Koj cov lus hlub koj twb hais tsis tag rau koj tus poj niam na, koj cia li tso tseg tsis txhob hais ntxiv lawm, coj mus hais rau koj tus poj niam xwb nws yog qhov tseem ceeb thiab qhov zoo tshaj. Kuv los hais nej li no tsis yog kuv khav tias kuv txoj kev hlub loj loj, tiam sis kuv txoj kev hlub tawm hauv kuv lub siab tuaj na. Txhua lo lus kuv hais nyob hauv kuv lub siab tag nrho tawm tuaj. Kuv txoj kev hlub tsis yog kev hlub dag ua si. Thaum yus sib hlub lawm, leej txaus siab hlub ib leeg lawm, yuav tsum hlub tiag tiag ntawm yus tus kheej. Tab sis muaj qee leej qee tug kuv pom tau tias cov niam tsev los nws kuj tsis, Ib yam xws li hais tias muaj peb ib cov niam tsev na yom, xws li cov poj niam na, nej muaj nej tus txiv, nej twb saib nej tus txiv tsis muaj nqis, nej tseem xav mus tham lwm tus sab nraud tseem nyiag ntshis ua nej tus txiv lub ntsej muag. Tab sis kuv hais rau nej hais tias nej tso tseg na, qhov kev hais tias yuav mus hlub lwm tus sab nraud tseg nej tus txij nkawm. Nej cov txiv neej los ib yam nkaus. Nej ntseeg siab hais tias tus neeg ntawm nej nyob nrog nej ib sab nws yog tus tseem ceeb thiab yog tus muaj nqis, ces nej txhob mus dag lwm tus sab nraud. Tso tseg na, cov lus hlub koj mus hais rau luag, kuv hais ncaj rau koj, nej hais ua si xwb los luag yuav ntseeg na, luag yuav ntseeg tag 100 feem pua. Nej cov lus kws nej hais na, nej hais tias nej hlub luag me me quav li no xwb los luag muab saib dav dav thiab loj loj. Peb poj niam yeej ntshaw txoj kev hlub. Txiv neej hais cov lus dag xwb los poj niam yeej ntshaw tag nrho na. Tiam sis poj niam hais rau txiv neej ces hais tawm hauv poj niam lub siab tuaj. Nej cov txiv neej hais rau poj niam, nej yeej hais tias nej hlub mas. Nej mus txog tus tod nej hais tias nej hlub tshaj plaws li. Nej los txog tus ntawm nej ib sab, piv xam li hais tias cov txiv neej mus tham lwm tus sab nraud na yom. Nej los txog nej tus poj niam, nej tseem tias nej hlub nej tus poj niam tshaj plaws, lwm tus sab nraud nej tsuas yog mus dag thiab mus ntxias ua si. Nej xav tias cov lus no nej hais nws zoo heev thiab nws yooj yim rau nej. Txhua tus no los poj niam muaj siab muaj ntsws ib yam nkaus na. Tus neeg quaj quaj rau nej, thaum ntawd nws tseem hlub hlub nej. Txhob cia peb poj niam ua siab tawv. Thaum poj niam ncaim mus lawm ces yuav tsis muaj hnub tig rov qab los. Koj txawm yuav quaj yuav thov los tsis muaj hnub rov qab los lawm. Txawm kuv yog ib tug neeg me me dog dig los kuv los hais kuv cov lus no. Kuv yeej xav kom nej cov txiv tsev tig rov qab mus xav hlub nej cov niam tsev na, thiab tsis txhob siv nej cov lus seem ko mus dag lwm tus sab nraud na. Nej cov lus seem ko nws yog ib cov lus tsis tseem ceeb. Nej hais tias nej hlub luag tshaj plaws li tsis khuv ua ib yam dab tsi rau luag. Hauv nej lub siab tiag tiag cov lus ko nws yog lus dag xwb na. Nej mus tham xws li hais tias nej muaj ib tug ntawm nej ib sab lawm, ces nej mus tham lwm tus sab nraud ces nej tsis kav mus nrog nws ib yam tias thaij duab lossis mus nrog nws nyob ua ke, nej tsis kav ua li ntawd. Nej txoj kev hlub zais tshaj plaws na. Kuv los hais no tsis yog los thuam nej txhua tus, tab sis tam no kuv tab tom nyob lub neej zoo li ntawd na. Kuv muaj ib tug hluas nraug, nws hais tias nws hlub hlub kuv tshaj plaws, tab sis nws ho muaj ib tug sab ntawm nws ib sab thiab. Thaum nws tuaj txog kuv ces nws muaj kuv, thaum nws mus lawm ces nws ho muaj ib tug nyob ntawm nws thiab. Txoj kev hlub zais siab npaum li ntawd, leej twg puas xav nyob nrog ntxiv lawm? Tsis muaj leej twg xav nyob lawm na. Koj hais rau kuv tias hlub tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi los pauv tau, kuv yog tus neeg nyob tag nrho koj lub siab. Es tus tod ne, tus tod puas yog tus nyob tag koj lub siab thiab? Nej tseg qhov kev mus dag ntxias lwm tus tau lawm. Tus tsis ntseeg nej ces kuj sib ntseeg os, tiam sis tus ntseeg nej, luag ntseeg nej tshaj plaws li nej puas nkag siab? Thaum kawg luag yuav muab luag tus kheej los tua tas rau nej txoj kev hlub na, thov kom nej nco ntsoov li ntawd na. Los ntsib nej thiab hais li no rau nej xwb, lwm zaug muaj sij hawm peb mam li los sib ntsib dua na.